Chers frères et sœurs togolaises et togolais, au nom de la patrie togolaise d'abord, au nom de la République togolaise d'abord, au nom de la terre de nos aïeux, le Togo d'abord, nous vous rappelons que depuis 1963, avec l'assassinat du premier président démocratiquement élu du Togo, Feu Sylvanus Olympio, paix à son âme, notre pays, le Togo, n'a connu que des jours sombres, faisant de l'or de l'humanité la risée de tout le continent africain, voire le monde entier. Nous sommes en marche vers un jour clair, quelle que soit la durée de la nuit. Le jour finit par se lever, quelles que soient les souffrances endurées, sacrifices consentis par un peuple qui n'a jamais baissé les bras. L'horizon de la paix, de l'amour, de la liberté, du bonheur et de la prospérité finit par pointer. Le jour qui inaugurera une nouvelle ère de lumière pour tous les Togolaises et Togolais, après tant de sombres décennies, est proche et très proche de nous. Nous demandons à tous nos compatriotes, sur tout l'étendue du territoire national et dans les diasporas, de ne point s'agiter et de ne point se distraire par des missionnaires envoyés sur les réseaux sociaux ou sur le terrain et qui tentent par tous les moyens pour nous décourager sur l'effectivité de ce grand jour. Ne nous fions pas au comportement du RPT UNIR avec l'assiègement de plusieurs milieux sur le territoire national. RPT UNIR tentera tout, mais ne pourra jamais empêcher ce jour du salut pour les Togolais. Soyons toujours prêts à faire de ce jour un jour du salut, une réalité, et le peuple togolais, après tant de souffrances, entrera enfin dans l'histoire des révolutions exceptionnelles, parce que trop, c'est trop. C'est inéluctable ce jour. Et ce jour viendra comme un voleur dans la nuit. Nul n'a la connaissance de ce jour. Mais soyons prêts, car nous ne devons pas être surpris. Nous, le peuple togolais, nous devons accueillir ce jour et faire de ce jour notre jour de salut. Je vous remercie, le Togolais. Togo Vinusu, Togo Vignonu, les Togo Benikome, allo patrie togolaise Benikome, les républiques d'abord Benikome, allo la patrie, la terre de nos aïeux, Miato Benigba Benikome, Midouago Nami, Midi, là, Miabe Susuva, et nous de Kadji. Mais Sokaka 1963, où Sylvanus Olympio, il y avait premier président démocratiquement élu. Il y a Togodo Vivitime. Voix Vivitia,
Negba didi de pepeya. Et noir et kena. Les Français et vous, quelle que soit la durée de la nuit, le jour finit par venir. Yentia, mille de kukuna togo vire pepe. B, aya doudou, ye trois togo vire ben doudou. Ye hiya kwata mea, miawe amesa me kona. Doa, leko le plomi doa, on peut la durée pepe, les hiya ameneno. Fois midi la nyabe. À le midi, nyabe. Et mkekerek bona. Yemi le yobe nyabe jour du salut. Va enwa, et la va kwe, godo. Et peut-être unir egbea. Au kuso de oda fire kwekwe, on le disa, on le do vojinamo. Doa omnya afike noa la so. Omnya juro. Va omatenye egbedeo. Va ela va me kokoko. Va midi la de kukuna togo vide si a de benade. Mia non zon. Mimba no se ame fufuluko epete unir dodo réseaux sociaux di kudo tereji. Yo le bleto govio benade. E nde pema bate no possible. Ne misoya olabe ao. No tofia ola tofi ao. Wacha ole wabe mission me. Voade. Nya jaina ne neba mo. Ame sa ne no prudence me. Ame ne ken bavon. Ni bava erreur de baba ji. Epete unir des pièges mon. Voine jour on va doa. O ma yo amene popo. Togon toko la yomi. Yemi la son kekewan. Soni keke togo do histoire me. Que la be révolution exceptionnelle. Parce que trop, c'est trop. Yentia, mille de kukuna togo vide siade. Be gapopoke ame milea. Epete unir ba me dondon soubon. Ye olodo les réseaux sociaux di kuterenji. Be oso tronya be susuo. Voa. Omate dumiadio. Et nous kekewa qui le yobe jour du salut a. Et bonalo. Amesa me ne sogbe. Miawe la nae nkekewa la ni jour du salut nami. Ne mi se mia ben kwa mi dogbe nami. Mianovi le Togolais. Ele bo foro sunyo nkodo yo ele bo foro sunyo yana ngogu mudomge malami sallama ga malami gafara to gobu alo na abalo maga zo mu woro na kunyo nire na da masolum malata mo se mi wole sima chuko matrana dere kagaranga yo kele bo foro sunyo nkodo yo kete menedna we babande mada sama gabes gamala mi sallama gamala mi gafara to gobu alo na abalo to gobu alo na bruta kazo no mana alwat kana kada magazo marana padungo sit alenor kagwa 1963 ngon ndala sinje malata mosi wombi ba ya bese citoyenneté atemdana c'était debout au tedi bidi na bondo sama dina magbende madam bizi mele bu forosé angu bobu forosé aseda godi adama nuziki diu nozene beo c'est gondo dokada manozna noni de bese de nyozna kalaga de togo tomble kobre ka wa 1963 ngon ndala sinji wezin de najo hali dogon na 2021
ndan na togo biya nola ismdo balazla kare belede dei ase munafiku ojo bolota wotena nyose na burfede dei dengbim womi be dula kasando lota namle to isoko rondu yele wora kromo bete amma togo balu da absida ya dama sis dan jadi bidibike togo la dorose amma kudu tombuna ruwe do togo biya ala na bala be bozi fumba ze kpelem kala kana bele kudu minna tro ya sisi echini gara ya sidara na kudu min ndendendende pitake bide ko kuligoro da layo ngoro to sko kulina bitakara na ro yo do togo biya do ya dama nuzu kidi una nozo ne bewo sisi de kabse to dokada manozo na noni de marade togo amada da sudon dozi misisi bijogana ze tedna truwa te wonne na te kono besim ama ba te wazim worowe kundu duna mena kdene dana blaga demvel régime rpt unir sis wora kudumu kon we badan na togo biye no la sim no dozo sim ama bde wure wallahi mazu togo buba galangalo pdanga idana blaga de wure ke togo biye sikebe de tedi ama wure dem dozo leyo da danjayo iso won wala bla de wure belna togo bu abalo be bozu fumful da macem dirka lota dagul forsida ma dem bele bo botta ma rose da patani nyabanya is man wona na bo botta ma bele rose ama dam ndam bezu ngon bozi chati ama be bozu fumba sakbalem du su wura kudumu kon nazinna wombi dadaluna maliki de woroge so wala ya hayu ya kayu ala de ko fekul bela mali duna nazinna Burkina Faso peyu awodo ko rondo ala de wa wala se muge ya hayu ya kayum na bela bro zogada ya Togo bu abalo to dokada manoso na noni de bese de kusude de Togo tata bezo tos de Togo ase kuwe amado Togo biya bezo dokada manoso na noni wora kudumu kon ahayo klakwe ko rando klakwe so da priorité baba da ya togobu baba da la sensibilisation baba da la mobilisation wora ko mo kem classique tank fili comme que de alternance régime jona kala ko we bella ko bre matratangal do meni mes amis madasa mes amis mami gobu kajala la guerre finie la lutte continue Manong me buriyam sana malage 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 mandalu senndo ya sana malage minu senndo ya sana malage e balum gada si jamin na chumuwi e bisim gada si jamin na chumuwi malaka fara mosu togobi gbe ya plene la république herdale tugong zerheu togobi gbe sise ajano ne ena tede togonyu duwe ego ene baya sise Jules Christ Olympio yo edezim waile eyadma pawni bela ele yadmenu enan seba badamno non bakoy ne kwagbela egbagbela yo kunyonge radnge roerno mbad salsa samlan leng tarla de sale samlan leng tunang samlan mala namiyo to do samal dengine to misi dengine to mala dengine to base papa ne rutonum bom tena ngone se kabe daba we yo se chibayo
lele ojong nu ambe bodong se oy paso ba kwa ambe bojong nu bana ugba se kunyong ele bidin ambe bid kesir fena te wana ojong na na zirwa ni nyito ena se tugunyim tok bim egba dugude pore ka bisa ki chalta de dinge lele jana kulubane pamu ablure nimbu lele bayase independence ya ne ayad menya kwa gbela ebe adro kwa gbela ya tuna serbe sar so kunyong dana tomungu mandeni kuyo duyo mbabo duguda na mbabale duguda yo padin pai basam dia ke ndu mandeni duyo ta kunyong ne to ye ke ga dem alatun do ne dar be zo no ro no for bela ya ke ga dem alatun dar ta margu rulu no ro no be ezi ta jana gulo be palu ban be celru wozu raro mburlu rici di cel debia ti yekindi ca kunyong dande se ni rebiar ku kon balu be cel bibia ndi rara waza yo mongom num yasi alatna ti wesir ka me yaw ti ya me ya pa wele ku ibeka o ku ibeka ne dullo ne tumu trede to gode teto ne ba wele e hulang heje ne ba wele hu ni to ma ba ya Abraham nabe ya ga mandala nabe ga manjana nabe ga munduna nabe ga menia nabe be zabane mandang ro be ga membia tom sing du mongona memia lele mbio oso wazmio nuwe ni mandanga ekwane eteze lala babara ekwane etin lala ne babara mbole pani ne bonyo sepate pam oso de la ngaize yo mujol Manong me buriyam sana malagay. Manong me buriyam ya sana malagay. Manong me buriyam sana malagay. Manong me buriyam sana malagay. Mandalu sen ya sana malagay. Minu sen ya sana malagay. E balum kata si jamin na cumuwi. E sim kata si jamin na cumuwi. E si yu kata yu yam.